W dzisiejszym odcinku zbuduj model kultowego kita z serialu Knight Rider, czyli Nieustraszony. Złożymy takie elementy jak cały przód modelu. To będzie decydująca chwila, jak wygląda zderzak, maska, reflektory i boki auta. To będzie ważny krok milowy. Oraz złożymy sobie tylną klapę bagażnika, czyli tą długą szybę i panele dachowe, dwie szyby, które są u góry. A wszystko to w numerach od 86 do 90. Zapraszam. Złożenie 86. Wlot powietrza i wspornik lewego płotnika. Zaczynamy od tego, co już poniekąd znamy, ponieważ robiliśmy to samo dla boku prawego. Umieszczamy lewą kratkę wentylacyjną, tutaj mamy L, w sposób następujący. Pięknie sobie pasuje i na to nakładamy element 86A. Oczywiście otwór ma być widoczny na to. Te dwa trzpienie trafiają w te dwa otwory. Łatwo, szybko i przyjemnie. A z drugiej strony w tych dwóch punktach przykręcamy na śrubki BP. Czy mi się wydaje, czy mój jeden otwór nie jest otworem, bo... tak, nie mam otworu. No ale jakoś sobie poradzę na pewno. Nasza kratka już jest przykręcona. Potrzebujemy czegoś miękkiego, żeby sobie położyć ten błotniczek, aby nie porysować lakieru. I przymocujemy element 86C. Tak jak to było dla prawej strony. Ten dłuższy element idzie tutaj, a te otworki trafiają właśnie w tych punktach. Pyk, pyk, pyk. Doskonale. I przykręcamy na śrubki EM. Lewy przedni błotnik został ukończony, więc idzie na bok i potrzebujemy nasz zderzak przedni. Mamy naklejeczkę, piękną taką fałkę, którą naklejamy w tym miejscu, aby zasłonić te warstwy. Czemu ta warstwa jest taka szeroka tutaj? A, bo pod tym chyba szła jakaś elektronika, dlatego z tej strony to tak odstaje, a z tej pasuje, bo jest wycięcie. Ale naklejamy. Uznajmy, że jest pięknie, tutaj taki delikatny, był garb i się rozprostował. No i pięknie, to mi się podoba. Jest doskonale. Teraz nasz zderzak trafi do całej karoserii. A dokładnie, jak mamy nasz zderzak do góry nogami, to tutaj widzimy element z otworem na śrubkę. I ten elemencik pozwoli nam przyczepić go w tym miejscu. W tym miejscu tutaj. Przykręcimy na jedną śrubkę GM. W taki sposób. No i to będzie bardzo ważny krok, bo zobaczymy, jak duży problem jest z lampami. Zderzak załapaliśmy na jedną śrubkę GM. Oczywiście on się bardzo majta, ponieważ musimy go przykręcić na dwie śrubki GM w tych dwóch miejscach. Tutaj oraz tutaj, aby ten zderzak już elegancko się trzymał tego wszystkiego. No chyba teraz lepiej widać, że chodzi o te dwa otworki tutaj. Zderzak przykręcony, przyczepiony. Jeszcze wam nie mówię, jak to wygląda, bo z tej perspektywy wygląda to dobrze. Na koniec zobaczymy skalę problemu. I teraz te kable od zderzaka wszystkie muszą iść tędy oraz tu. W sumie te też pójdą tutaj. Pewnie musimy zrobić ładne nadkole, żeby nic się nie wyżynało. I tak, musimy odkleić tą taśmę, która tu jest w końcu. I teraz te wszystkie kable przyczepimy sobie porządnie na element 68D, czyli jeden z tych zaczepów. Oba zaczepy są takie same, więc bez różnicy, które przyczepimy, przykręcimy na początku. Widzimy dwa otworki na górze, na dole, które idą tutaj oraz tutaj, a przykręcamy na śrubki typu AM. Jeden punkt podtrzymujący kable już jest. Teraz drugi, tak jak mówiliśmy, będzie w tym miejscu.
O, teraz tu przykręcimy na 2 śrubki AM ponownie element 68D. W sumie tak to robię, a w ogóle nie poukładałem tych kabli, żeby to ładnie wyglądało. Więc teraz się tym zajmę. Następnie element 86F, czyli nasze takie tasiemki, przyklejmy tutaj oraz tutaj, żeby te kable nie tylko się trzymały, ale również układały się odpowiednio tak, żeby nam nie przeszkadzały w dalszych etapach złożenia. A te wtyczki, które nam tu brzydko wystają, umieszczamy w tym otworze, wszystkie przetykamy. W sumie najpierw zróbmy to teraz, a później będziemy kleić. Najbardziej mnie martwi ten krótki kabelek A, czy on mi tu nigdzie nie zniknął przypadkiem podczas składania, a wiecie, że jestem do tego zdolny, żeby gdzieś mi te kable wcinało. Naprawdę bardzo dużo zrobimy w tym złożeniu, ponieważ teraz musimy przykręcić drugi boczek. Na początku wsadzamy przód z tym elementem odstającym wcięciem, które ewidentnie ma być tu. I ojeny, toż to takie wchodzi ładnie, jak myślałem. Wiecie co? Z tej strony to mi się to wydaje niemożliwe, więc weźmiemy go do góry kołami. Zobaczymy, czy to nowe położenie coś nam ułatwi sprawę. Czy po prostu ułożenie nie ma znaczenia, jak wchodzi w grę brak umiejętności. No nie. I weszło gładziutko. Więc ja wam polecam tak montowanie od spodu, bo wtedy wszystko się zgrywa. Jak nigdy. Ale tutaj mamy bardzo dużą przerwę od tej strony między boczkiem, błotnikiem a zderzakiem. Ciekawe, czy to będzie można poprawić. Może niepotrzebnie z tej strony tak mocno przykręciłem. Ale zobaczymy. Najpierw przykręcamy sam błotnik na początku na 2 śrubki EM. Tutaj oraz tu jest otwór. Śrubki już mamy przykręcone. Również popuściłem śrubki te, które trzymają ten zderzak, aby łatwiej było tutaj dopasować. Co teraz? Teraz kolejny etap, czyli wkręcenie 2 śrubek VM, które idą tutaj oraz tutaj, czyli za tymi kabelkami się ukrywa miejsce na śrubkę. O, teraz widać. Tu oraz tu po jednej śrubce VM. Zrobione. To teraz tutaj przykręcamy na 2 śrubki GM. W dół będziemy przykręcać błotnik do naszego zderzaka, a przykręcamy na 2 śrubki GM. Od razu trochę tutaj kable poprawię, bo mogą przeszkadzać w funkcjonowaniu lampy. No tak, trochę przeszkadza. Złożenie 86 zostało ukończone. Złożenie 87. Tylna szyba. Oczywiście zaczynamy od położenia czegoś miękkiego, żeby położyć nasze plexi, czyli element 87A, szyba tylna. Ona już w ogóle przychodzi porysowana, ale no trzeba uważać, żeby jeszcze bardziej się nie porysowała. Mamy tutaj 2 takie punkciki na zawiesiki. Zawiasy o numerach 87B. Oczywiście one są takie same, więc bez różnicy, który idzie z której strony. Bardziej większa różnica jest to, jak taki zawiesik ma zostać przykręcony, ponieważ on ma zostać przykręcony w sposób następujący. Zawias przykręcamy w taki sposób, że szerszy element idzie w tym kierunku, tym wystającym, odstającym
elementem do góry. W taki sposób i tutaj przykręcamy na śrubki AP. Musimy uważać, aby za mocno nie przykręcać śrubek, bo możemy połamać plexi. Jeden jest. To teraz w taki sam sposób przykręcamy drugi. Szyba została złożona. W taki sposób powinno to wyglądać. I teraz montujemy to do naszej pozostałej części karoserii. Przykładamy naszą szybę. Po nałożeniu szyby widać, że mamy dwa otwory. Tutaj oraz tutaj. Tak samo tutaj były dwa. I dalej są dwa. Tu oraz tu. Ale przykręcamy śrubki AM tylko na te środkowe. Klapa otwiera się w pełni, aż nawet za bardzo. Oczywiście jak będziemy mieli dach, to już nie będzie tak agresywnie się otwierać. Nie będzie tak bardzo otwarte na wszystko. I kolejny etap, to oczywiście nie sprawdzam tego, czy ta szyba idealnie pasuje boczków. Poczekam, aż przykręcimy boki oraz będziemy mieli dach. Teraz według instrukcji warto by było przyczepić te kable, które tu mamy, żeby zobaczyć, czy wszystko poprawnie działa. Ale jak mamy te kable teraz takie krótkie, to jak my to sprawdzimy? Może pod kołem to przejdzie i uda się podłączyć. Dobra. Tak spróbuję i zrobimy testy. Zobaczymy, jaka jest skala problemu, jeżeli chodzi o lampy. Zobaczymy. Jak nigdy zastosowałem się do instrukcji, podłączyłem tylko dwa kable, czyli kabel M oraz motor. Na tym moim wystroju to nie mam miejsca, żeby to ładnie podłączyć, a nakładać nie chciałem, potem ciężko się to zdejmuje. I wielki test. Ok, i po schowaniu jak to wygląda? Całkiem dobrze. Myślałem, że będzie gorzej, ale już wam pokazuję. Ok, z tej perspektywy to wygląda źle. Jakoś z tej. To ta przestrzeń tutaj jest bardzo mała. Wręcz tak jak powinna być. Ta lampa mogłaby być niżej. Tutaj zaczynają się schody. Bo jak patrzymy od góry, to jest taka szpara, że widać środek. I tu jest ładnie i podnosi się do góry. Nie tylko maska, ale również reflektor. I mam mniej pomysłów. Jakby to była tylko maska, no to wiadomo, zła maska, a tak oba te elementy. Również ten zderzak ma tutaj ładną linię z góry i z dołu. Nie wydaje się być krzywy. Ja nad tym będę myślał na spokojnie, jak to można jeszcze naprawić. Także złożenie 87 zostało ukończone. Złożenie 88. Spoiler i panele tylnej szyby. Zacznijmy od wsporników, ponieważ one mają literki L, czyli lewy, i R, czyli prawy. To nam bardzo ułatwi, więc na początku zamontujmy jeden, a później obetnijmy drugi. Tak, na początku zacznę od lewego. Pyk, pyk. Tutaj, żeby za dużo nie obciąć. Pięknie. Spoiler, w sensie, że spoiler tylni, a nie, że wam coś zdradzę niespodziewanego. Jest to element 88A. Mamy kilka głównych elementów. Ten spoiler ma odstający element w tym kierunku. Tak go sobie ustawiam. Czyli to będzie nasza lewa strona. I teraz ten elemencik, on ma tutaj tak, żeby się nie pomylić w końcu. Już sam nie wiem, co on ma. Ma miejsce na śrubkę oraz trzpień. Tu też widzimy miejsce na śrubkę oraz trzpień, więc to dopasujmy. Szerszy element idzie od tej strony. Jakoś ładnie to pokazać. Spoiler. Szpikulec w tym kierunku, również wspornik, szpikulec w tym kierunku. Widać. Robimy tak samo. Szerszy element
od tej strony. Jeżeli ustalimy, który element jest lewy, a który prawy, to później możemy zweryfikować, że to jest góra, bo z drugiej strony są takie wgłębienia pomiędzy otworkami oraz trzpieniem. W te otworki i te trzpienie wkładamy nasz element 88D. Widzimy, on też tu ma miejsce na śrubkę oraz trzpień, ale to będzie szło w ten sposób. Czyli tak samo te ostre krawędzie idą tu, gdzie te ostre drapieżne krawędzie. Miejsca na śrubeczki są tutaj oraz tutaj, a tu i tu mamy miejsce na trzpienie. Teraz ładnie to dopasować. O, jak jeden poszedł, to drugi już sam nachodzi. Mamy to i w tym oraz w tym miejscu przykręcamy na śrubki PP, PP, PP. Podczas przykręcania tych śrubek, tej oraz wszystkich innych, pamiętajcie o tym, że jesteśmy modelarzami, którzy mają wyczucie w przykręcaniu śrub, w dopasowywaniu elementów, we wszystkim. Elementy oraz modele to delikatne, dokładne rzeczy. Bo inaczej będzie to wyglądać tak jak u mnie. Zobaczcie. No na chama dokręciłem mocno śrubki, bo tutaj to mi odstawało, dalej odstaje. Przykręciłem i co? I mam dwa takie tutaj odstające szpikulce zamiast gładkiej, gładziutkiej powłoki. Idąc dalej, to na razie na bok. Potrzebujemy elementu 80E. Na instrukcji on jest ładnie pomalowany z obydwu stron, ale u nas jest z jednej strony czarny. I trzymając go w ten sposób, że ten odstający element, albo inaczej, że ta płaska dziurka jest po naszej prawej stronie, umieszczamy element 88F. To jest taki ładny uchwyt do zamka. Z jednej strony jest dłuższy. Widzimy, ta strona jest dłuższa, ta jest krótsza. Ta dłuższa strona, oczywiście cały zamek idzie tu, a dłuższa strona ma być od tego boku. Bo tutaj dalej będzie szła szyba i od tego boku musi być zamontowany. Również idzie na bok. Tak, co teraz będzie nam potrzebne? Zapewne równouprawnienie, bo chętnie bym poszedł wcześniej na emeryturę, ale również karoseria jest nam potrzebna, bo będziemy montowali to, co niedawno składaliśmy, czyli element bagażnika ze spoilerem i on ma być przymocowany tutaj. W taki następujący sposób. No jakoś się trzyma, ale trzeba to przykręcić. Zazwyczaj ludzie polecają, abyśmy odkręcili szybę i to po prostu złożyli poza autem. Tylko ja oczywiście tutaj przykręciłem te śrubki maksymalnie, bo lubię tak mocno przykręcić, co przed chwilą widzieliście. A więc tak, próbujemy to robić tak, jak instrukcja przekazała, czyli tutaj i do góry. Pierwszy etap jest teraz, druga część. Gdzie był nasz... O nie, zamek mi wypadł. Ten uchwyt zamka. Ajaj. Dobrze, już chyba zaczynam rozumieć, dlaczego ludzie to montowali poprzez odkręcenie szyby. I to idzie w ten sposób. W sumie widać po tym obrysie, że pasuje idealnie do tego. Jest. I przykręcamy w tych wszystkich miejscach na śrubki BP. Kto będzie mi teraz podawał śrubki, jak ja tutaj wszystko trzymam i mam zajętą jedną rękę. Tak, no oczywiście tego się nie opuści. No dobrze, że mam przy sobie usta. Ok, śrubka nastawiona. Ustawianie śrubek ustami na śrubokręcie potraktuję jako trening. Oczywiście przed wyraźniejszym mówieniem. Żaden inny trening tu nie wchodzi w grę. W sensie do innych celów. Czy możecie się przesunąć w takiej pozycji, to nie mogę tego skręcić w ogóle. O, dziękuję wam. Ten mój śrubokręt ma jakiś dziwny smak.
No i już się trzyma. No, teraz mam dwie ręce wolne. Na spokojnie można skręcać. Jak widzicie na moim przykładzie, jest to możliwe, żeby to przykręcić na szybie. Nie było aż tak źle. Wystarczą obie ręce oraz złote usta pełne możliwości. Mam nadzieję, że coś będzie wykombinowane, aby te śrubki ukryć, bo one wyglądają źle. Czarne śrubki na takim kremowym elemencie. No dziwne, chociaż... Nie, no coś musi tutaj być później. Oni tego tak nie zostawią, prawda? Możemy sprawdzić, zauważyć, że klapa się zamyka. Jeszcze raz. Nie jest to zbyt ładny dźwięk. To jest dźwięk bardziej taki zamykania kubła od śmieci. Lub jeżeli nikt nie wyrzucał śmieci, natomiast miał BMW E36, to zamykanie drzwi w takim BMW E36. Albo maski. Ciężko zdecydować. Złożenie 88 zostało ukończone. Złożenie 89. Okno dachowe. Znowu zaczynamy od naszej karoserii, więc się przygotujemy. Również pokleiłem trochę taśmą tył, przód, aby nic nam nie latało. To jest taka taśma malarska, która nie powinna zostawić kleju podczas odklejania. W tym miejscu instalujemy coś takiego jak element 89C. To jest, proszę bardzo, coś takiego. I z jednej strony to ma być dłuższe, z drugiej krótsze. No i widzimy, że minimalnie jest. Z tej strony jest dłuższe. Chodzi oczywiście o ten element. Nie, no nie ma co się przypatrywać, ewidentnie dłuższy. I ten dłuższy element trafia od strony bagażnika, a krótszy od strony maski. Również celujemy w otwory na śrubki, w tym oraz w tym miejscu. No tak, nie chcę do końca wejść, ponieważ to wystaje bardziej niż dach i moje podłoże wypycha to do góry, ale zaraz to przykręcimy i będzie się trzymało. A przykręcamy na dwie śrubki QM. Przykręcenie tego nie należy do najłatwiejszych, przez to, że jak to leży na dachu, to jest wypychane, dlatego znowu używam tych słupków, które podtrzymywały auto, jak miało stać na kołach. Mam nadzieję, że to nie będzie pomysł z serii jaki ja jestem głupi i to nic nie uszkodzi. Oczywiście muszę trzymać ręką w ten sposób, bo inaczej by to spadło. Mamy zamontować lewe okno dachowe. Szczerze mówiąc nie wiem, po czym to rozpoznać, że to jest lewe okno dachowe. O, muszę to umyć, zobaczcie jakie brudne. Jakiś olej czy coś. I jakbym to po prostu dopasował, o, no proszę. Nie wiadomo, które lewe, które prawe, a jak ładnie pasuje. A w sumie po opakowaniu też się nie da rozpoznać, ale tu było lewe, a tu było prawe, więc może o to w tym chodziło. Ale co jakbyśmy zrobili tak? No niezbyt. Dobra, ja to szybko przetrę i wracamy. Okno montujemy tak, że najpierw wsadzamy przedni stworzeń. Trochę te elementy tak nie fajnie latają. Tutaj mamy nawet wcięcie widoczne, więc pewnie tutaj musi wejść ten stworzeń. Okej, i tył. Coś tu się nie domyka. No tak, dach wchodzi, ale bardzo na ścisk. I to było łatwe. Tutaj wystarczy naprawdę na początku wsadzić przód, a tył jest na zewnątrz. Widocznie w kolejnym kroku, jak będziemy montowali kolejną część dachu, to tutaj będzie trzeba to zrobić. Ajajaj. Czemu to tak ciężko chodzi? Czy tu jest nadmiar farby, czy tutaj tego plastiku? Czy to się przesuwa może? O, co to tak? Czy to powinno aż tak odstawać? Teraz jak przy tym pogrzebałem, to już w ogóle odstaje nieźle. Jak drugie. Aha. A tu jest stabilne. Tu nic nie majta.
Czyli tutaj mam coś nie tak zrobione, dlatego to tak się nie układa. Dobra, zamontuję to i zacznę to ustawiać. Ten czarny element plastikowy, dopiero jak zamontujemy dach. Tak jak z przodem. Już bym tyle razy ten przód poprawiał, a później i tak on by się zmienił, jeżeli chodzi o ułożenie. A teraz jak to wciśniemy, to wszystko pasuje bardzo mocno i solidnie. To teraz to. Strona prawa również zaczynamy od bolca przedniego. No i jest zrobione. Złożenie 89 zostało ukończone. Złożenie 90. Lewy tylny błotnik. Jak zobaczyłem, że składamy tylną część karoserii, to byłem pewny, że zamontujemy to do auta. Ale nie. My tylko, że tak powiem, to uzbrajamy. A zaczynamy od kratki wylotu powietrza 90C, która trafia w tym miejscu i jest bardzo ładnie wyprofilowana. Widzimy, pasuje. Jak w układance. Pyk, pyk. Od drugiej strony, od tyłu, w tym miejscu przykręcamy na śrubkę BP. Kratka wylotu powietrza przykręcona, zamontowana. To teraz element 90B. To jest stworzeń blokujący do drzwi. On również pasuje idealnie, jak w układance, ponieważ ten stworzeń ma taki trzpień u góry i dopasowujemy go do tego otworku. Tak samo jak poprzednio pasuje to idealnie i od drugiej strony przykręcamy na śrubkę GM. No i skończone. Szkoda, że tego nie przykręcamy. Ale złożenie 90 zostało ukończone. Tak oto prezentuje się to, co udało nam się dzisiaj złożyć. To samo jak w Ferrari. Pozostaje mi tylko cieszenie się i podziwianie, jak dużo złożyliśmy. Zaskakująco dobrze wyszedł przód, jeżeli chodzi o lampy, maskę, zderzak oraz boki, błotniki, bo myślałem, że będzie gorzej. Również dobrze nie poprawiałem tego wcześniej, bo to, co bym zrobił wcześniej, jeżeli chodzi o poprawki, teraz by zaszkodziło temu efektowi, który mam. Oczywiście jest ta szpara, o której mówiłem, którą będę poprawiał, ale to na spokojnie. Najpierw ukończę to nagranie. W przyszłym nagraniu albo w takim nagraniu pomiędzy dam swoje wnioski, bo nie wiem, czy uda mi się to poprawić. A tak oto wyglądają wszystkie elementy, które złożyliśmy do tej pory. Dziękuję Ci, że zostałeś do końca tego nagrania. To wielka rzecz. A wiedząc, co ja mówię na tych odcinkach, to i wielki wyczyn. Doceniam. Zapraszam również do obejrzenia playlisty z samochodami zdalnie sterowanymi, bo jest to naprawdę dobra rozrywka. I trochę składania modeli, trochę samochodów zdalnie sterowanych, to jest dopiero życie. Trzymaj się, cześć!